Pernah nggak lagi santai sama kucing, terus tiba-tiba mereka ngeluarin suara aneh kayak sambil matanya ngelok sesuatu di kejauhan? Eits, tenang aja cat lovers, jangan dulu panik. Hal ini bukan berarti si kucing lagi error atau gara-gara si kucing minta update software. Tapi suara unik ini dalam dunia kucing ada namanya, yaitu chattering. Fenomena ini biasanya muncul saat kucing melihat burung yang terbang di luar jendela, serangga yang lewat, atau mangsa kecil yang memicu insting berburu mereka. Lucu juga ya cat lovers, suara kucing yang biasanya cuma meow, tiba-tiba mendadak berubah jadi lengkap dengan wajah dan juga mata yang super fokus, kayak detektif lagi ngintai target. Tapi sebenarnya apa sih alasan dibalik kucing melakukan chattering ini? Dan apakah ada hubungannya dengan insting berburu yang mereka warisi sejak nenek moyangnya? So, tanpa berlama-lama, yuk kita kupas rahasia dibalik suara chattering khas kucing ini di video Radio Kucing Paws Story kali ini. Sekarang kita bahas dulu nih, apa itu chattering? Kita kenalan dulu yuk dengan perilaku unik ini. Jadi, apa sih chattering itu? Chattering adalah suara unik khas kucing yang terdengar seperti cekikikan, disertai dengan gerakan rahang cepat dan juga berirama. Suara ini tuh bukan meongan, bukan geraman, dan juga bukan sebuah dengkuran, melainkan suara khusus yang hanya keluar di momen yang sangat spesifik, yaitu dimana ketika insting berburu mereka terbangunkan. Biasanya, suara ini muncul saat kucing sedang melihat sesuatu yang menarik perhatian mereka, terutama terhadap hal-hal yang dianggap sebagai mangsa seperti burung, serangga, atau cicak di tembok. Yang bikin momen ini makin khas, kucing juga akan terlihat super fokus, mata membesar, telinga condong ke depan, dan juga tubuh dalam posisi siaga penuh sambil mengeluarkan suara unik yang bikin kita gemes. Buat kita sih, kalau kucing lagi chattering ini tuh terdengar aneh tapi lucu juga ya. Tapi buat si kucing, ini adalah reaksi alami tubuh ketika mereka melihat target yang memicu sisi predator kecil dari dalam diri mereka. Lalu pertanyaannya, apa sih sebenarnya alasan dibalik kucing melakukan suara cekikikan atau chattering ini? Yang pertama, naluri alami berburu kucing yang aktif. Saat melihat burung, serangga, cicak, atau bahkan objek yang bergerak cepat, insting predator mereka langsung aktif. Gerakan rahang cepat dan juga suara cekikikan ini muncul sebagai respon otomatis tubuh, seolah mereka sedang membayangkan momen melompat dan juga menangkap seperti di alam liar. Meski cuma nonton dari balik jendela ataupun melihat dari jarak jauh, namun otak mereka sudah masuk ke mode berburu. Yang kedua, perpaduan dari rasa excited dan juga frustasi yang terpendam, dimana ketika kucing melihat mangsanya yang rapuh, mereka tuh sebenarnya semangat dan juga super frustasi dalam waktu bersamaan. Mereka tuh excited karena melihat mangsanya, tapi juga frustasi karena nggak bisa mengejar atau menangkap mangsanya tersebut. Entah itu karena jaraknya yang jauh, terhalang jendela, atau objek yang terlalu tinggi. Nah, alhasil kombinasi dari kedua emosi ini bikin ketegangan di tubuh mereka dan keluarlah suara chattering ini sebagai penyaluran. Yang ketiga, latihan keterampilan berburu. Ya, betul banget, chattering ini jadi sesi latihan mini untuk mempertajam insting berburu mereka, terutama untuk kucing-kucing indoor yang sehari-hari cuman berburu mainan atau bayangan di rumah. Nah, saat mereka melakukan gerakan yang mirip laku di alam liar, tubuh mereka sebenarnya sedang pemanasan menghadapi momen yang mereka anggap sebagai kesempatan berburu sungguhan. Yang keempat, meniru suara mangsanya. Ada teori yang menarik nih yang menyebabkan bahwa chattering ini muncul karena kucing sedang mencoba meniru suara mangsanya. Tujuannya untuk menarik perhatian si mangsa dan membuat mereka jadi kurang waspada. Yang kelima, bentuk komunikasi sesama kucing. Kalau di rumah ada lebih dari satu kucing, chattering kadang menjadi sinyal sosial. Satu kucing bisa ngajak gigit saat melihat mangsa untuk memberitahu kucing lainnya kalau ada sesuatu yang menarik perhatian. Dari situ muncul interaksi ataupun kerjasama atau dramanya kucing serumah yang bikin lucu kalau kamu perhatiin. Keenam, koneksi dengan pemilik alias owner kucing. Beberapa kucing memang lebih sering bercolote saat ada pemiliknya di dekatnya. Ini bisa jadi cara mereka untuk berbagi momen, mencari perhatian, atau menunjukkan bahwa mereka sedang bersemangat melihat sesuatu. Dalam beberapa kasus, mereka seperti ingin melibatkan pemilik dalam pemburuan imajiner mereka. Nah, cat lovers, intinya suara chattering yang terdengar lucu dan juga unik ini bukan tanda kucing lagi error ataupun lagi ada masalah kesehatan ya. Justru ini adalah tanda alami mereka alias insting berburu mereka. Chattering biasanya juga muncul ketika kucing melihat sesuatu yang dianggap mangsa seperti burung, serangga, cicak, atau benda yang bergerak dengan cepat. Di momen ini, mereka merasa excited dan juga naluri predator kecilnya pun langsung aktif. Namun di saat yang sama, mereka juga frustasi karena nggak bisa mengejar mangsanya. Alhasil, keluarlah suara yang khas ini. Lucu sih buat kita, tapi hal ini tuh serius banget buat si kucing. Jadi kalau kucing kamu tiba-tiba chattering di depan jendela, santai aja ya cat lovers, perilaku ini tuh normal
normal, bagian dari bahasa tubuh dan juga insting alami yang nempel dalam diri mereka. Meskipun hidupnya sekarang penuh dengan dry food premium yang ada di rumah kamu. Oleh karena itu, yang bisa kita lakukan saat melihat kucing chattering antara lain jangan diganggu. Biarkan mereka fokus mengekspresikan naluri alaminya. Ini momen berharga buat si kucing. Lalu sediakan juga stimulasi seperti mainan puzzle, tongkat mainan, atau sesi playtime bisa membantu menyalurkan energi berburu dan juga mengurangi rasa frustasi kucing. Kemudian perhatikan juga lingkungannya. Pastikan area jendela aman dan juga nyaman supaya mereka bisa mengamati mangsa di luar tanpa risiko stres berlebihan. Dengan begitu, insting berburu mereka tetap tersalurkan dan si kucing kesayangan akan tetap bahagia. Jadi gimana? Kucing kamu pernah chattering juga nggak, Cat Lovers? Komen di bawah ya. Kalau kamu punya pertanyaan mengenai kucing, jangan ragu ya untuk tulis di kolom komentar di bawah. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya kamu nggak ketinggalan video terbaru dari Radio Kucing. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye, pau-pau!